بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Di van rojêt em tê de dijîn dinyayê hinde pêşkeftinê mezin yê bi xwe ve dîtîn. Û van pêşkeftinan ka çawa hindek tişt îcabî û baş tê de hebûn, wisa hindek tişt xirab û bi zerer jî tê de hebûn. Û divêt mirovê mu'min yê zekî û bi aqil bît wextê berê xwe dide dinyayê û tiştê dinyayê de hemî gavaş êk lave nesehketê çavê icabê û mezinkirinê û nîxwaziyê û van tiştê te. Me got tiştekê baş e dinya pêş bikevît bes divêtin ew xirabiyê gel vê pêşkeftinê ethên em xwe jê parêzîn û nekevîne wetala. Iş êk ji wan mişkîlêt ku zêde bûyîn ne ku nebû şiniya derkeftîne ev mişkîle em dê beheskeyîn hebû berî nûke jî bes piştî vê pêşkeftinê ew mişkîla zêde bûyî mişkîla teşettutê ye. Teşettut yani mirovşêt Kurdî bêjî tê şepirzeyî hizir belaveyî yan jî wextê dilê mirovî li ser gelek gelek tiştayê berbelave bît hez ket gelek tişta biket û gelek hêvî û awat û miradet serê mirovî de bin û mirov nav de teqrîben berze dibît. Mirov car vê diket, car vê diket, car vê diket, wextê vê diket, hizir diket, teqsîrî te ya dî de ket, zivrî te ya dî ve, wextê zivrî te ve hizir diket ya dî tir pa muhîmtir e, zivrî te wê heta çite vê êka dîya heye kete nû kenekê dij deste derkevît, di çiye wê ewa dij deste derkevît, di berê xwe de yê dî sistî hat ew muhîme wextê wana nema yan ew ehemiyet li dev te nema û hosa. Ji ber hindê roj bo rojê, wext bo wextî, heyv bo heyvê, sal bo salê dê te çi tişt ji wana nekirin yêt ku divêt bikey û hemî tiştê te mane pirê ve û digel hindê ku te çi nekir û tişt mane pirê ve tu gela westiya jî. Westiyaneka zêde, te'beka zêde. Yani digela westiyê û tu çinakey jî û çi bi deste jî venahat. Û hinde cara her tu hizir tu li dûr xwe dizivirî. Tu her hem hem el ewilî. Tu her hem hem diziviriye dest pêkê ve. Her hem hem tu dest pê dikî kada vê kitêbê bixînim ve, kada serî dest hojna asol thalatha, kada eqîdê dubare kem ve, kada tiştekê fiqhî bixînim. Kada carek alî vê carê ser û şin cizî ema inşallah de vê carê law girim û tu her el ewilî. Eve mişkîle ye. Û digel ku mişkîle ye fitneyeke mezin e jî. Û zararê mezin dîv xwe de tênît. Û mirovê mu'min heqîqeten divêt xwe parêzî ji vê mişkîla mezin, mişkîla teşettutê, şepirzeyiyê, dilbelaveyiyê yani boçî? Çünkü Rabbul Alemin Subhanahu ve Teala wextê behsê vê meselê diket, Qur'anê de sohbeta hey ha. Wextê mirovekî gelek mu'tayat hebin, mu'tayat hebin ji gele lave, ew mirove mirovekî mezmûm e, yê rezîl e, yê zelîl e. Yani surat Zumar da Rabbul Alemin kerem diket, ve darab Allahu meselen raculen fihi şurakâ'u muteşakisun. Ve raculen selemen li racul. Hel yesteviyani mesela? Yani çi? Yani Xude Teala bu nimuna kesekî tînît ya ebdekî tînît. Ew ê ebdî gelek xudanê teyn. Yani ebdê çar pênceka ye. Fi şuraka muteşakisun. Her yekê tiştekî dibêjtê. Yekê dibêjtê rabe, yekê dibêjtê rîne, yekê dibêjtê vî firoşê, yekê dibêjtê ne bêhre bila li vêrê bît. Halê vî ebdî çi ye? Yê ku sê çar xudanek hebin û her xudanekî ji wan tiştekî bêjtê. Halekê şepirze ye gelek. Xwedê dibêt û pa nimûna wî kesî yê ku raculen seleme lê racul yê ku xwe teslîmî êkî bi tenê kirî. Ne ku xwe teslîmî gelek tişta kirî. Hel yestewiyani mesela? Yani ma ev her du ştî yekin. Ebeden her du ştî yekin. Ew ê êk xudan hey, yani wê êk muhîmmeya hey, yê bi sunahiye. Ebdê êkî bi tenê ye. Dê biştê rabe, dê rabît. Rîne, dê rînît. Razîkirina xudanî ya bi sunahiye. Bes ew ê gelek xudan heyn. Mustehîl e hemiyan razî ket. Mustehîl e hemiyan razî ket. واقعê me ye evro ya wel ya wel mirova kirî ku wana gelek xudan hebin. Yê tu wekî ebdalê kirîn bes bo gelek xudana. Hest ket ji nahya madî ve xwe ava ket. Û hest ket ji bilî nahya madî ve ji nahya terfîhî jî ve gelek xweşiya bet. Yani bo nimûne mesela hez ket xaniyekî bi xwe bikerît, hez ket seyarekî bikerît, hez ket jinê bînît ev ji nahya madî ve. Muhtacî para ye. Hez ket xwe ava ket. Piştî hingê ji nahya terfîhî ve hez ket derkevît, hez ket biçite sefra, hez ketin geşta biket bo ji dervey welatî, hez ketin biçite cihê siyahiyê mezin, hez ket biçite wan met'emê tişinî vekirîn, hez ket hez ket îla axîrî. Nahiya. Ilmî û mesela merteba îctîmaî ve, akademî ve hez diket şehadek hebî çikî şehada bû navek hema nav. Bila filan şehada hey. Bila çi teîn dîfranê heye, bila çi maaş bû dîfranê heye, bila zehmeta heye, beravê da piştîngê bibîte amile dikaneke. Ne el muhîm şehade mertebeka îctîmaî bûyî hez diket vê jî dest xwe bibînît. Û digel hindê hez ket deybabê xwe ji xwe razî ket. Deybabê tî muhtacê hindê ne ku êk çavê xwe bide tê. Û digel hindê meselen heke bijîn êkî jin jî aynay, pa jina wî jî hinde mutetelebatê tê. Û heke êkî eyal hebin eyalê wî jî hinde mutetelebatê tê. Û dê dairekê şûlket wê dairê jî hindek yani mehame jê divên hindek ê sehd kete xwe nav van hemî şûla ra. Çi bikem, çi nekem, şepirze bû. Lew di berê xwe de gele westiya, gele teebî û çi ji wan mirada jî bi dest ve nehatin. Ne şiya dirist xanî bikerî, ne şiya dirist jinê birêve bed, ne şiya bi xwe biçite siyaha, ne ew sara wî kerî derketiya bi dilê wî, ne heta çûye seyarê se'rê xaniya giran bûn. Heta xanî bi xwe peyda kirî panzî nema. Heta panzî niza çilê kirî şepirze bû nav xwe re da. Ê ha eve mişkîleyeka dî çêdiket ku ji mişkîle mezin waqi'iye meseleyeke ku kel dinya geleka belav bûye yani ulemayê ilm nefsê ser tavin û xeyrî wanê îctîmaî jî bijnê teeffunu dîmag teeffunu dîmag yani genîbûna mêşkî ya demaxî demaxê mirovî genî dibît Yani taybet bi wan avê ser sosyalê. Çi mana mêşkê mirovî genî bît? Yani welê bihêt hindî hind mijîl bîtim tiştê tafihêt bê mena ve yê ku çi fayde bûyî tê dane û mat nav da yê dî neşê dirist wekî miroveke tabiî hizira xwe tişta da biket. Ne tişta werdgirît wekî mirovê dirist, ne tişta tê digehît wekî mirovê dirist, ne teserruf jê çêdibin wekî mirovê dirist. Yani ev sê müşkiliyet mazim. Ne tişta tê digehît wek wergirtin. Dirist e? We tu di gel axivî axivneke adî berî xwe dê axivna te nagehît. Nizanî tu çi dibêjî. Tu tiştekî dibêjî masleheta wî de tê nagehît. Tu tiştekî dibêjî ev tiştî zerara te de ebeden heçe ku tu gel neaxiftî. Yan bo bi gul te bû. Bes ku tu bêjî şit eqlê xwe da vê çendê jêk veket, hizirît xwe tê de biket, ka dê çi kem çi nakem, pa çi biryar bidem. Baş e, ez têgihiştim tu dibêjî em ev xirab e. Ê çi bikem? Ebeden. Tê nagehît. Û neşê teserufê gehînî jî vê mesela. Teamula wî gel van tişt hene ne teamula hindê ye ku ev tişteke zarara tê de. Yani dê her bêjî zarara tê de. Dê bêjî belê ez têgihiştim zarara tê de. Dê baş e dê çi key? Wala dê hema her weke. خلاص دماغيفية genî bûy. هذا تعفن الدماغ. يعني welê hatî tiştî tê nagehît, tiştî nawergirî, tehlîl naket, nizanî teserrufa dirist gel çi tişta bike. Û ev muşkiliyet gele gelek mezin vî zemaniyê. A tişta sathî werdigirît, dirist e. Ê serve serve ye. Yani di berê Xwedê hinde muşkîlet mezinê dinyayê de çêdibin bo wî çi tişt ji van her haj bayê dinyayê nîne. Muşkîla wî ya ji xwe re mezintir ew e. Te zaniye filan kesî cumhurê wî bûye milyonek wê rojê meselen layfek vekir milyon laykê bû hatîn hê dir kî ve jî dinya çilêt hê hay hî va tişta ve mijî baş e sohbeta min ev e ne sohbeta min ev e hêşa ji vê xwe jê vê jî xastir e sohbeta min talibul ilm û teşettut yani daxwazkerê zanînê ev mesele بۆچی دەبێ سەحبەت دەکەم چونکی ئەسڵدا ئەم ئەنی بژنە خۆ طالب العلم و ادعا vê çendê dikin ev ادعاکە مەزنە کوم رو بێژ طالب العلم ڕاستی مەفروضە شێوازی ژیانە خودە فەرق بیش مرۆڤێت عادی شێوازی تێگەهشتنە خودە فەرق بیش مرۆڤێت عادی مروڤەکی پاقژ بیت شناحیا هزر و بیرت خوبە مروڤەکی پاقژ بیت شناحیا تێگەهشتنە خوبە مروڤەکی پاقژ بیت شناحیا وی تشتی ئەو تێدگەهیت و وەردگیریت و تەسەڕفێت گەل کەت ڤێت مروڤەکی پاقژ بیت بۆچی چونکی طالب العلمە یە طلب علمیت کەت یە داخوازە زانینت کەت و زانین ڕوناهیە زانین ڕوناهیە دەش تاریاتیات ئینتە دەرێ ئەو تاریاتیت خەلک تێدا قلت الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور. خود تعالى سر آخر و حجيكر خدان ایمانه گوت وانش طارياتيات انت در كرت رناهية دا. يعني اف طارياتيات خلق دا جيت اف برزبونت خلق دا اف تعفنات دماغي. خود تعالى وان مروفت مؤمن جيت انت داريت كتت رناهية دا. آها. Ji vê çendê tiştekî bi xwe bizanin. Yê muhîm. Ku talibul ilmî nûriya vê heye, ronahiya vê heye. Wextê xelk tariyatiyê de, ehwiyet ronahiyê de. Û berdewamê li çi digerî ronahiyeke zêdetir. Ê ew mirov hizra xwe bikin komeka mirov li çûrekê tarî û yê çin. Mirovek şona ronahiyeka vê û yê dît bê ronahî ne. Û dinya tariya çi ronahî nînin. Rêveçûna kê dê selîm bît? Xudana ronahiyê. Kî dê kêmtir kevîta talha û korkûn û hal û filana? Xudana ronahiyê. Ew mirovê diya tariya diya de. Êk dê xwe li berekî de, êk dê xwe li dehbekê de, êk dê xwe li darekî de, dê pêwî hilgivî çet korkekê de, êk dê pê xwe kete nav teqnê re, êk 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 ila xêrî. Hat asatê de mirov wisa ne û talibul ilm jî wisa ye. Talibul ilm ew kesê ku nav va fitna de rêka dirist çît, zîbzîna hilingivît, zîbzî tênakevît. Ne mena çi tênakevît, bes zîbzî tênakevît. Çünkî pitir ji xelkî ronahiya vê. Baş, da bême ser sohbeta teşettutê, şepirzeyê. Vêtin berî ez behsê vê mişkîlê bikim, çunke vê mişkîleyeke ya li dev talib ilma jî peyda bû mesela teşettutê. Divêtin, yanî min divêt min ev divêt işaretê bideme vê me'na muhîm ku aslan di vî zemanî de îşkaliya heyt mefhûmê talib ilmî bi xwe jî de. Mefhûmê talib ilm. Yani kiye talib ilm? Boçî? Da wextê ez bijim çêna bi talib ilmê wisa bît. Zanin behsê kê ye. Çünkü nûke vî zemanî ev muşkile me ya hey. Ku xel wisa tê digihît. Eger rêt xwe berdan talib ilm e. Êkî êkî niqab kirê talib ilm e. Êkî kitêb kirîn talib ilm e. Êkî çû hinde dersa talib ilm e. Êkî yê gel seyda derkevît gel mala tê tu çît talib ilm e. Êkî pustê tu ser ilmî ne û ser de'wa selefiyetê ne û ser de'wa dînî ne an mesela qadayet ummetê kov çiye mesela. El nigo ama talib ilm e. Êkê ya behsê niqabê diket û behsê jinê û hevjîniyê û mesela perwerdekirina eyalê diket û filan. El nigo ava talib ilm e. Ne eve niqab cilke. Rihberdan yani rih mîne erzinka mirovî ve lamê mirovî ve yani. Eve ne talib ilmiye. Çûna dersê hazirbûna dersê hudûr û durus yani ne talaba ilmiye ferq e. Kirîna kitêb ev yani kirîna tiştiye hema. Ev ne talib ilmi ev tenê. Ku tu vê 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 hizirê bikedin. Lew wextê em bijîn talib ilm me behsê du tişta ye. Talib ilm me behsê du tişta ye. Ya êkê ew kes ew ê ilmî ve mijîl û dixînît ya duê ew kes yê bi exlaqî ve mijîl û tatbîq diket. Ev her du nuqte te. Ilm û exlaq. Ilm û silûk. Yan jî wisa tefsîr dikin, tefsîr denê bijîn ilm û îman. وقت رب العالمين القرآن ده في إشارة ده في معنى وقال الذين أوتوا العلم والإيمان مثلا وما محاضرة كنت ما بحث كربو في حديث صحابة النبي صلى الله عليه وسلم كنا نتعلم الإيمان قبل أن نتعلم القرآن. بريم خفر كنا قرآن ما خفر كنا إيمان وفونشته إذا وقت بجم طالب العلم بحثوية یه اهتمام بخودت و سرخوشول کتش جانب علمی و جانب اخلاقی و ایمانی و. بو اف هر دو کت هبن؟ بو اف هر دو کم ماجي گرتن اف هر دو نقطه؟ علم و ایمان. آنجا علم و اخلاق بلا بيجين چونکی او تشته کو دیوی فرق کتش خلکی اف هر دو کنه. یکو دی خلبینیت او مروفه که فرقه بدرستی فرقی یا درستی او فایده ده اف هر دو کنه. علم و اخلاقا نه نه نقابه نه کتابن نه جلکن نه اف تخرن نه اون. آن حاضر بون درسه آن. نه نه اوه خر خلق يعني تو شي بيجي خلق احتمال نظرك سلبي جي سر هبيت درسته؟ يعني تشتكي واقعية مال مثلا وقتی که نقابت کته عادي مالوانا دست بيك بشكل غريبه فچه جلکه کیه ما نوصل و بو چی ویجل کته ده ماشتی میا درسو کیب که. كوركاك وقتی چه درسان ريت خوب بردت آن كتابات كريت آن مجيل بيتم في مسألة و بجني ورا بخشو لكيب که ورا نظام چب که و شو خوب فكري او او تشت يعني اصلا خلق این کارت کرد. باش ده چا زانیت؟ كنت بدل بوي كنت مروفك باشي بس بو هر دوشت زانیت. وقتی علمت زیده بو؟ اخلاقی در جنبو بس افهم دوشتنه تشتدي چا؟ نزانید که تو چه بیان خراب. اصلا تشدید بيترسينن رهيتا بيترسينن نقاوتا بيترسينيد دلنگتا بيترسينن شوناتا مزگفت بردوام بيترسينيد حاضر بونا دل درسا بيترسيد اخر او تشني او بيترسيد و بيتا انكارت کرد. تشتي كودتال دافي معروف كات يعني كتا مروفك ناسيار يكو باش. وقت تبيني تتآوي علم ديال آخر التهي شو معنى علم؟ Ew jî îşkaleka diye yani serê jî baxîtin deca. Ya şindeka ve ilm yani tu mesela bes bêjî qal Allahu tebareke ve teala û ayetekî bibêjî. Di evel nik min û te ilme rastî. Çi muşkile di danîne ve ilme sad sadê û ilmê heqîqî heve. Bes min ne behsî vî ilmiye rastî. Min ne behsî vî ilmiye. Min behsî vî ilmiye ku tu dizanî çawa serederiyê de diyelkey. Çawa serederiyê diyel vê muşkilê key. Û behsê wî exlaqiye ê wextê wextê mudayaqata da, wextê torebûnê da, wextê bertengaviyê da tu wî tiştê can pêşkêş dikî, exlaqê can pêşkêş dikî. An behsê wî exlaqî. Ha İذن طالب العلم ew kesê mijîl bi ilmî û exlaqî ve yani bizanî çi serederî boş e. Yani hindek çi hesêba bu mala xwe nakin. Çi hesêba bu dewrûberê xwe nakin, çi hesêb nakin. Yani moyê çar nav vê şolê de taleba ilmî û van tiştê henê de û hemû ya şû ve divêt ew xwe wî bigehînin û vêt ew razî bin û vêt ew xwe gelî biguncînin û divêt ew ew xwe gel te biguncînît. Ew xwe te bigehînît. Ew xwe razî ket. An hema ya şû ve wisa divêt heke gota mala xwe pêxember ya we gotî divêt hema mala wî biştê. Ha pêxember ya gote belê ez sallallahu aleyhi ve sellem em demî digo xwedê nete. Hîne bişre tu direwat kiye ve 20 sal ez vî dînî de kesê tişte negotiye em kengî pêxember ya gotiye min gulê nebû. Ha îzen ilm ne ew tu bizanî ka pêxemberî çi gotiye. Ilm ew tu bizanî diaxivina pêxemberî çawa gehînî. Yani çawa di qenaetê bi wî çêkey ku ew tiştê tu dikey pêxemberiyê kirî sallallahu aleyhi ve sellem. İذن ez navî mewzuî şima xware belkî dirêj bû mewzuî min esasî ne ew rastî. Bes yani de tişta mirov vê dibêjî. İذن qadiya min wextê ez bijim talibul ilm û teşettut min behsê kê ye? Ey bi ilmê heqîqî ve mijîl, exlaqî ve mijîl. Hev kesê henê. Felen xînî berdewam bê teşettut û bê şepirzeyî û dilê xwe paq ji nahiya exlaqî yani min ser wê naxif da işaretek bi demê işkalet mezin tê de. Ji nahiya exlaqî dil paqijkirinê ve tezkiye û van tişt henê ve. Muşkileka gelek geleka mezin e ku tu bihiyet nav dînî de û te meşairê îmanî te nebin. Muşkileka geleka mezin e. Mesela tirsa Xwedê, mesela hecîkirina Xwedê, mesela viyana biheştê, mesela tirsiyana ji cehnemê, mesela istişara ni'metê Xwedê û hebûna Xwedê û meziniya wî û nübuweta Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem. Muşkileka mezin e te te ev meaniye nebin nefsa xwe de. Muşkileka geleka mezin e. Lew divêt divêtin ev meaniyet hene rastî bêne nîkirin. Ev meaniyet hene dilê me de divêt bêne nîkirin. Talib ilm êno ke ez nedgel hindê me ku hemû bêtin hizir ket heke wî usul thalatha xand ku ev muşkila xwe hel kir wî eqîde dest pê kir. Ne ne wisa nîne. Ebeden wisa nîne. Aslan vê nahiya îmanî ve saxlem bît درست usul thalatha baştinî dest pê kir bu talib ilmî bes ne ew ew hemî tişt. Ji nahiya ilmî ve, ji nahiya exlaqî ve divêt saxlem bît. Xwe hazir kir bît, ji nahiya îmanî ve da ew ilme wextê wer diyê tesîrê lê ket û şê tesîrê li dewrûberê xwe jî ket û ev sohbeteke bi serê xwe lazim e rastî muhazara ser bêne gotin. Da çime nuqta diya muhîm ya sohbeta min ser. Muhazara min ser. Sohbeta teşettutê. Sohbeta teşettutê. Teşettut min got ew şepirzeyî ye. Talibul ilmê nû ke wekî xelkî nîne ez zanim rastî. Çikî ez zanim ku gelek ji xelkiyê heyn vî zemaniyê di nav hindek tefaheta de çûne xwarê bêhed bê mana. Yani hinde tişta ve mijîl e ku ebeden nehatiye ser hizira beşerê berî nû ke ku mirov bi tişta ve mijîl bibin. Ebeden. Yani bûn bûne mesela mijîl bûn pindê ve dünya ka mirov mesela tu bibînî mijîl bûn pindê ve ka filan kesî dê follow tu gehne hindê an nagehne hindê. Kî bar dike mirov wextekî mijîlî vê şûlê bin? Yan mesela yekê hey yê etariyê diket yan yê le'bekê diket ka di vê le'bê de çi ket û çi bêjît. Yan mesela hinde challenge bê me'nayet çi fayde tê de ne. Kê hizir dikir ku dê xelk rojekê bîte cumhurê va dê serê xwe bo va xwe tu yanî zon gelek ji xelkê mistewayê nizimê di vê meselê de û ev îşkala rastî îctîmaî ye. Îşkala vê ji geleka mezin e yanî heta tu şerh dikê bo xelkî ku xeletiya vê çi daye û lew kes vê meqteî neyte derê belav ke çikê xelet e. Ka muşkila xelkî çi da bû çi xelk welê hat û çawa xelk tê digehît û çawa tişenik xelkî mezin bû ev hemî muşkile. Talib ilm ne nehatiye vê mistewa elhamdulillah. Bes talib ilm me jî cizek ji vê teşettutê û tefahetê li dev heye li dev heye belê. Wextê keviya nav komeka tişta da û çi dînî ne ala esas ha. Bes çi tişt wan çi tişt wan ne muhîm mawî ne û ne ew tişta ne xizmeta wî ya ilmî dikin. Ama ew jî berê xwe dê mobayla wî veke mesela Telegramê wî veke berê xwe dê 20 qenatê heyîn. Çi dawete 20 qenat heyîn yani. Tu tu çi dikil ber 20 qenata? Tu cumhurî 20 qenata yani biyometr televizyonê ki mesela 20 qenat me nebûn hefte ştek bûn. Şu hefte ştek jî nîveka me nesehtiye ji berê xbarayê diye. Tu geç yani xwe mirovê adî wextekî tu sa nebûn. Tu berê xwe dê hindek digelin de seyda axvin. Yet pênc bername da, şeş bername da, heft bername da. Û 10 dersa da, 20 dersa da. Ihtimaleke tu bêjî xwe mezin jî ke dijmanê Newewî ji rojê 12 ders hebûn. Muşkile Newewî pirêve dibirin. Newewî po bû Newewî tu tu ne ewî yani tu ne ewî ev sohbete. Te ev dergeh hemî li xwe vekîn te çi serê xwe îna ev ji kengî were tu nav vê tefa hetê de û vê meta hetê de berze û seyda sehke me tişt dînî û ez sehke me rîlza yet muhazira û yet seydaya û yet nizam çi vîdeoyek vî seydayî naxwe yani hindeka yani yani nû ket şit bibîte mirasilê mela شد دیدین ما وقت اخبار پیشکش کردن مراسله تین هر قناتی مثلا قناه فلان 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 مراسله تین بيجن فلان عادي وصل شبي فلان هند نوكي هند طلبه تین شن ببنا مراسله ملا. بيجن افرو كاس فلان سيداي فيديو كاين خالص فلان موضوعي هو قلت فلان سيداي جي كاين خالص يعني خلط زانيد. او على اساس طالب العلم. يان شويش يا چادر يعني هندك خوش اخبارت عام جي هيا وهاش. اظن الفيرة چه يعني چه شو واقعي دير كيفين؟ آن ما شو واقعي نبید. تو بزانی که تگهشتن واقعی و هاجبون واقعی مرحله کش مرحله وعیه ناز مجيلبونه كش مجيلبونه الحياة. حتى تو بجاهي وي حدي كنت بيدفي هندي بيت واقعي بجاهي وخب ده اخبار واقعي وفعلا ولتا بهتن بوتا مصفيك شبيتن يعني تشتي بضرر نهي تدا يفايده تني بشيت. افا مرحله علميه بشكفتيا خو زي بزي سيدات زيراك وبعلم نبي نخو بفكن يعني بيجا ملايك بيجا سيداك بيجا طالب علمك الزيراك متمكن فعلا متمكن. بيجي السيدات ما تبوش نايا مراقبه واقعي بين اسبوعك الباري اخبار براسين بشتتنا مجبورون. خو السيدة نشد بكت وعالم نشد بكت باش. اري افا دواكت واقعي نان يصيت نا بالعكس. اويت سوشيال دير چترش واقعي تجهن اويت نافذ. واف نمونه قالك واضحه وكي لعبت كان. وقت مرو صحت كتابت لعبت كان. مرو بتوي كافي بو فيو بو كتا بس وقت تلعب بتوي كي نوبيني. اويش دار چتر تجهيت. درسته اويش دار جدير بينيت. الهندف صح كته موقع فراغ زين كيلي فراغ وزين كيلي بطيه وكيلي س... مثلا واقعي جعين وصا يدنوف واقعي دش تدخل نشت شبكات زبزي نشت شبكات بس اوي جدار بس كته بيني تدجي وبشتينجي تو هزرت تو دي شيء تو في فايده كت يعني وقت شناف اخبار و معلومات و في بيجي وبيجي و بيس بيج تهين يعني طالب العلم سكي همي اكونت وشنا اكونت مثلا تليجرام واتساب فايبر سوشيال بلا سناب و تيك توك و انستغرام خريت هين يعني تو هزرت كت في تشت كي قد بزان چه هي يتزان چه هي چه بيت يعني عندك شيء هين تو نزاني كهنا انا الدنيا بريفت عادي يعني تو شو زاني قال برازيل تشت بيت كوبا چه هي كوبا مثلا وكوبا بريفت يعني قيران بيري بس يا بريفت درسته يعني اف خودیدنا هني شيار بقى اف تشتته اف تعفنات دماغي تو تيناگه تو بچوي مجيلي وتيناگه ضرر چند در وقت تيجي ام محتاجي عندك طالب العلم مجدين مجد علمي بخينن مجد مرتبه بورينن وقت الصلاه كتشيد بيشتا من از من اف كتابة عقيده ده وافت فقهي ده وافت اصولي ده وافت حفظي ده افهم خلاص كده از شيايم درجه از شيايم ايمانيان ديال خو بتر يه نزيك خوده بم. بیرامتت يعني تهني فصلاي در كدي بیرامتت وقت طالب العلم ما ديتن بخوده تقوى زهد افتش نفچوتات پشین. يعني مثلا نویجت شوه خواندن تفسیره و افتشتها چند دید گیم بون روژی دوشنبه و پنجشنبه ناف طالب العلم دا. و جاف گرتن بو خودی و ازمان گرتن بو خودی و نهیای کدوش غیبت و باشه. هنید گیم بود. تعفن دماغی. وقت که تفسیر هنید چه بن؟ باشه. علاج چیه سیدا؟ علاج تو جالبات شب زانن و كيف از بيجم یا که بزانه مروفی بخو. قدرتك عقلی و دلی یا مزنه هی. تشت کمک تشتا پیگی و وکت ها. تشت کمک تشتا پیگی و وکت. مروفی قدرت هی. يعني نو مثلا از محاضرة خینم از چم برا رساله جواب ده و از چم برا مثلا بجمع یک شا كاهوب كهني هونه كهني جي. يعني مروف شت سه چهار شولگا پیگی وکت. بس مروف نشد درستی سه چهار شولگا پیگی وکت. ايه فرقی هی. مروف شت سه چهار شولا پیگی وکت. بس مروف نشد درستی سه چهار شولا پیگی وکت. فكرة جاش شو این مثلا تدجان يعني إلى تشكشون تقصيري ده يا خطوت جلمة أغفي وأزتويت أغفين وتتبرص ساعة تلفوني بتلفوني تغفي أبى تشتته تبدو شو بمجيل بود. از شهر مش خوكام يعني ده هزار جمت اهتمام من هذا. Muna İzen tu tu şê du şûla pêk ve bikey. Ebes te şûlek têk da. Fikre geşt. Ew müşahede bînî ev ek müşkile teafuna demağiye. Ber dersara yut mobayl txebitin. Bê hemdî waye ha. Elo meynakem yani adzam geşne çi marhale. Neşid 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 saatekî nesekite telefonî neşid. Neşid wextê bin vî ber telefonî bît. Neşid. On wextê xew ra bît ew tişê saetê ne telefon bît. Neşid. هذا التعفن دماغي أفا أو وقت فيه شركاء متشاكسون شبر لو دفت تبزاني كو كو نفس مروفي هو صار شت خب جالت تشتغل مجيل و چه او تشتي واقعي بيت چه خيالي بيت چه بحثي نوكا بيت چه بحثي هنگي بيت يعني دي مثلا دي كتابة كيف جاي جماعة نبي موبايل فمجيل جالك دي كتابة فكت كتابة خود فكت دو پرا سه پرا چهار پرا نه شد بابا گلک پرا یکی خلاص نکرد برای خود هزریتی چون مسئله سیاسی. دی الله جل که خود زوری تفس حکت کتاب خود تمام کرد. برای خودت هزریتی چون مالاوی مشکلات مالاوی. دی پرا خیلی پرا چهار واسطی خلاص. لو تحمل نو كان ده پرا درس بخینید بی بی ترکیز خوش دست داد. یان دیگه خودت محاضرت بر محاضره را. تانیت اخفنك بو هات یا خوش بو یا بکنی یا بزاق فلان. و تو اخفن چو خوار. چو خوار سیدا نهال اگه درست بجی تعبل نهال اگادی چو یعنی تنت هاش خوب سیدات بجتون که بسیار نه والله سيدة محاضرة ده سر چه يعني اگه اگه جدل بسیاری که بسیاری یا سيدة محاضرة ده سر چه بو؟ هندیت ناود چو خاری هذاش مشكلة تعفن جانبونا دماغي نابه و خب جربينا هم سوي بحث خود يام مثلا كيش منو كاتش جو خب داتا محاضرة اك ساعتي هارو هارو اك محاضرة جو خب داتا. كيمن تحمل كان الا شركه اولي ذهنوي تشيت تركيز تركيز نامينيت خلاص. هندك هين جاف مشكلة شو بوي؟ اف مشكلة شو تشتت شو وقتی گلتش بین گوهته. یدی تو بویا تشتته. خلاص. تو بویا تشتته. تو فیر بویا آلوزیه. تو نشه ترکیز خوب در سرتش تکی واضح. الا دو تش سه تش چهار تش بو نمونه گو خوب دنی. هندك هين د سواري هاجود نشه چل سر نبید. الا تشکی بدون سر. مخوب حسابی قرآن جیا. جا عندك بخوب بخير حسب يعني مثلا بيت خدي بهنهم بقرآن ناهد. يا هم يا نحب بوا ابو قرآني. تعفنا دماغية. دماغية في البوهند فيت تشتك سر بيت. هكذا بهنوي طنگ بيت. كو تني هزريت خوب كده بهنوي هزريت طنگ بيت. وخو مروي الطبيعي نيوصا. مروي الطبيعي نيوصا. مروي الطبيعي تشت شت بيتنگ بيت. بچيك تني يلفي مرحلة. بچيك عقلي بچيك شوية أنا أظن شو شرح كان بس مثلا هكذا بيجي نوعية عقلية بتجيكي أنا يعني فخذنا نوع علمي يعني بس زواتات جايين بتجيكي المرحلة كي حاسكت بيت بتشيت بخود وخود بتشت سيرفر خود بوفيجيت يار يار بكت لعب بكت بوغفيت مانا عقلي بتجيكي باش. بيجي بتجيكي كوب بس بروستا كل في بروستا. تحملنو كجهدا بيت. يا دخل في دست دخل في كت هاري بيت هو خورينيت. بيجي بس بروستا چنكه دي اوفيت حدا كان يوصل بيجي نوع بيجي مين دیگه دکنی ما نوصل آه. هكا بيجي بيجي مين توصل دي نجيت. تحملنا كان مين توصل يعني يوم دي ليفل يوم دي اوفيت يوم دي نفيت. مروفي طبيعي عقل إنها بتشك لا مروفي راشد. يتشوه تشيت أخو. نا ليفل نا اوفيت نا نفيت. هزريت خوب كت هزريت ناكا طبيعي. ها اف مرحله هزر كنا طبيعي. أو ما يوش داز داي هو في في فيش عندي لو تناشي بتشا چعرض الى تشك سر بيت. دو دنگك بيتته آن دی آغوی یان دی گو خود تشتکی یان بر خانه را الى بريتل تشتکی بيت. یان یان هكا بيناتنا هايت اه تعفن دماغيه فكرة جهش شوية أو مرحلة بدنبون يا هذا تنينة. خود تعالى بره میدوه چنده ها؟ خود تعالى بره میدوه چنده كبتني هزريت خوب كي. قلت پیغمبر صلى الله عليه وسلم بجوان قل انما اعظكم بواحده. اس نصيحه الوقت بيكتش چه؟ ان تقوموا لله مثنى وفرادا ثم تتفكروا. ما بصاحبكم من جنه. قلت هين هرن پیغمبری علیه السلام خودی قلت قلت پیغمبری بجوانا قلت هين هرن اس نصيحه الهواتيم تشتكي. هرن كت كتا ان دو دو بابو. بس المهم يون كت كتا يون دو دو ثم تتفكروا. تني وهزرت خوب كان. كان هوالي هواي الدين كان محمدنا پیغمبر عليه الصلاه والسلام. إيه هو تون كاسي فيد بيجي طالب العلم. هرن هزرت خوب كان. كان توي. Kengî ev Qur'ana neheqî ye? Kengî ev pêxember e ne pêxember e sallallahu aleyhi ve sellem? Kengî ev ilme wisa? Kengî ev dinya wisa birojit? ثم تتفكر بس انا ثم تتفكر نما خلاص نجي تفكر بك يعني في gelekî baxvî yan sehke vîdeoyekê û vîdeo jî lazim e xirt kurt bin çikî tu alimtiye hindê ê ji ber hindê mişkîla mezin çêbû mişkîla ji dest dana terkîzê di vê meselê de terkîz nema çikî fêr bû gele tişta manê teşettut e terkîz nema Terkîz nema neşêt hizira xwe bêxile ser mewduekî gelek. Lew çi tişta tê nagihî, çi tişta ji ber naket û ew tişê werdigirî ji ber nak ji bîr diket. Efû neşêt bînte bîra xwe ve. Xelas. Fikre geşt. Yani ne tişta werdigirît, ne tişta tê digihît, ne tiştekî ji ber ket ku bînte bîra xwe ve piştî hingê. Bû tişkî terkîz ji dest da. Gava te terkîz ji dest da, ne tişt dirist daxil bin, ne zivir neve bû de. Gava terkîz te ji dest da. İذا لازم terkîz çêbî. Terkîz çiye tu hizira xwe pêliye ser mewduekî. Ji ber hindê yanî seydakî carekê hosa nîşe me da fikre û xweş fikre. Yanî wek ev wek îlac min kes dibêjim. Bû bû îlac kirina mesela vê terkîzê. Got got hemû bangî hizirê xwe da bike. Tu dê çend şey guhê de li bangî bît, bêyî ku çi tiştê dîve mijîlû bes hizirata li ser bangî bi xwe bît, mena bangî. Me hizir dikir ku ev tiştekî bi sonahî ye. Bes derket ber bangî ra bang xwe sê deqe ne çar bila çar deqe. Nêzîkî çar ca pênc ca em ji mewzuî derketîn dizivirîn. Yani da hizrata ser bangî bî navbenê ke sekê te xwe ji dest da tu ji mewzuî bangî derketî çû. Rojek du sê serê mirovî têşa. Yani du bangê piştî min temrîn kirin ser çi ser Qur'anê ku xwe dima Qur'anê terkîza min ser wê bî min gulê bî tenê. Lew ev xweş temrîn tu key bû terkîza te qewî bî. Heyamekî xweş. Ya dîtir Bu ev teşettut ev terkîza henê safî bît mesela nivistinê. Lazim nivistineka saxlem te hebît û li wextekê saxlem. Nivistineka saxlem û li wextekê saxlem. Yani maalesef talebe û înteşiyar heta spêdê lazim binvît. An rojê xirê yê nivistî îşkala rastî. Lazim müşkîla nivistinê hel bît. Müşkîla xwarinê xwarina nesihî. Xwarina nesihî em demirandîn. Em demirandîn. Nesihiyeta xwarina nûke. Têkdana terkîzê û qelawî û hizirêt xelet û yani mesela xwarinê min dersê şexsî de behs kiribû. İذا me çi behs kir temîn mesela terkîzê, mesela nivistinê, mesela xwarinê û neqsa vîtamîna مثلا vîtamîn D û B12 û hindekî dî tu say ten tesîr ser efkar û hinde cara meşairê mirovî tişt tu tesîra ser heye yani karîgerin. Dinya pêş ket gelî talib ilma. Ev tişta heqî ne, heq e yanî ku tu bû fehsê vîtamînan nake yanî muşkîlat gel talebayê min gotiye çend herin fehsa bike naçin. Hera bike tu muhtacî. Ev tesîra ser eqlê te, eqlê te, tasarrufê te hindek sebebê hindê ne ku vîtamînê te dikêmin tu tu xelet tasarrufat. Ev tiştekî ilmî ye yanî tu înkar dikey çi mesele? Tu ne mirovekî sebebê xwe, tu zanî xwe di sebebê dinyayê de wisa. Lew ev mesela vîtamîna, mesela ضغوطات nefsiyeke yekî weswas hebît, weswas qehrî ev hizirê tu dubare bin hizirê nepî û nizam çi ev vê muşkîla hel ket li defêkê nefsî qeleq û tişt so ev vê dibêne hel kirin. Ya dîtir mesela waqî mirovekî waqî be bira telefonê telefon dijmin e dijmin dijmin xilas şû. Yani heta başiyekê digehîn te te gelek xirabiya digehîn te te. Erê bawer bikin gelek xirabiya digehîn. Hesab kin dijminekê tu muhtac. Teamulê wesa digel telefonê bikin. Dijmineke tu muhtacî wî. Lew du çawa teamulê digel key? Hişyarî gele gelek. Em tu zanî çend dêt heyn yê ku destê xwe avêtine telefonê da rîsalekê bo yekî firêket. Yê çawa di nav YouTubeê da yê çawa nav ya xwe ji bîr kirî ka telefon bo çî vekiriye. û piştîngê şûyê çûye piştîngê bêneka xwe hizira xwe kirî heta têde bîra ka bo çî dest xwe bo telefonê. Ev ma ev ne dijminê te. Ma dijminî şax bêvene. Ma yani خلاص ev hul te bikete te bêxte di vî haletî de ev vê serê te bînî. Yani eger yekê ev serê te naba tu de bîjê tu te çi diyel me heye te ev serê mîn te hul mikê te eqlê min hind têk day. Te zekîro min hind birî te zewqê min hind kiriye sıfır. Te ev xem çikî bi xem mirov bi xem têxît wextê teşettut û zêdebûna tişta mirov pê bi xem dikevît. Gava mirov mubetal têk çît bêhnawî teng bît nefse xwe Hekîkî ev serê te naba tu çi teamul gel kî? Ha wê teamul gel telefonê jî bike. Lew tiştê xwe kêm ken, sosyalê kêm ken, ji dîr kevin qedr el imkan, qedr el imkan. Bu mesela ilmî cedwelê micid bidanin ser şûl ken bes cedwela biguhorin. Yani deket alim tîne hendê bes يبغى خبير جدولها بدل كاتي كي بدل كاتي كي تكون مشكله ناس جدولها مشكله شتا خو كي عندي هيدي هيدي سر جدولك دست بافيجي يعني دایدی هەمۆ حیاتە طبیعی بی نوێژتە خشوع کەڤن دلێتە نەرمی بزانین چەند مکەوێ مشکلی vê گاز ندکەن سەیدا نوێژ نات بێ خشوع دلێ من ئیمۆ چۆ خشوع بیت خودت بێت قد افلح المؤمنون. پشتینگێ الذين هم في صلاتهم خاشعون. پاشی والذين هم عن اللغو معرضون. يعني كينا خدان ایمان؟ اوید نوێژت خود خاشع. و اوید پشت خود دنه لغوه. Lexwe ev ev sosyale, lexwe hemî lexwe. Tu pişta xwe nedî xuşû çênabît. Fikre geş. Yani sebebê ji destdana te xuşû'ê ew tu bi lexwe vê mijîlî. Min meqta'ek ingê got bû wan seyde tiştê me belav dikin. Min got bû bîne xalê tu bîde xas. Min avê ez kir bû xizîna ilmî. Min behsê vê qaziyê kir bû ku Bisirmanê bi çi ve mijîle mu'min. Mana got ve îza semi'u lexwe çi? E'radu anhu wextê lexwê gulê dibin. Lexw af tamsarî telefonê û boylê û tişt henîne û heta ne illa tamsarî bin. Yani xwe tişt dînî hewce nake te 20 qenat û 20 seyde û 20 filan û Xwedê dibêt ve îza semi'u lexwe e'radu anhu pişta xwe dene lexwê ve qalu lena a'maluna ve lekum a'malukum me şulekê diye hey me newekî amele hey ve amelekî diye hîn bi xwe ya xwe ve mijîl bibin. Xwedê gotî e'radu anhu negotî pîte pê bikin şilî farin. Selamun aleykum la nebteğil cahil. Mem cahil nevin yani ev lexwê ve mijîl bît çiye? Cahil. Xwedê me parêzit ya Rabbi. Dergehê xêrê me veketin. û harî karê me bît inşallah. Ev bû kurtiya min ser vê meselê işaretê bêbidem bo birayet xwe talib ilm. Xwedê Teala tewfîqa me hemiya bidit inşallah harî karê me bîtin. û me bikere talib ilmê rasteqîne û me li ser vê rêkê bijînît û me li ser vê rêkê bimrînît û heşra me gel ulema û ehlê ilmê biket. آمين والحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.